Neuadd JMJ, mae'n deimlad lyflu byw yn fan, mae'n pob nabod ei gilydd, mynd am ysweithio allan a felly. Mae yna ddigon o weithgaredda'n cael eu cynnal yn fusol ac yn wythnosol. Mae'n hawdd iawn yn gartrefu yma Mangor. Mae yna lwyth o weithgareddau yn ymlaen a mae pawb yn ei siŵr bod chi'n rhan o'r bywyd y Brifysgol. Dwi'n rhan o'r aelwyd yn JMJ, dyn nathon ni gystadlu'n rwyl gerdant. A mae pob peth felly fatha'n gyfleoedd ychwanegol i'n mhrofiad yn y Brifysgol. A cael cymdeithasu'n Gymraeg am hynny'n arbennig i fi, dwi'n meddwl. Mae'n profiad gwych byw yma, mae nabod pawb bron yn yr adeilad i gyd. Mae'n gen i ddigon o gweithgareddau i ddod â pawb at ei gilydd a cael hwyl. Dwi'n meddwl bod byw yn Neuadd JMJ yn brofiad hollol wahanol i fyw mewn Neuadd arall. Achos dwi'n ffrindiau efo myfyrwyr mewn neuaddau eraill. A dyn nhw ddim yn dall pan dwi'n dweud, o ie, dyn ni'n mynd allan fatha neuadd. Yn Neuadd JMJ yn hytrach na fflat, mae pawb yn rhan o'r un cylch cymdeithasu. Mae pawb yn gyrru ymlaen yn dda efo'i gilydd. Mae'n brofiad gwych achos da chi eto jyst yn cwrdd â bob math o gwahanol bobl a mae pawb yn gymysgu efo'i gilydd. Mae gennych chi fatha grwpiau hefyd, mae pawb yn un grŵp mawr. A parti punch yn cael ei cynnal bob mis yno, lle mae pawb yn gallu ymuno gyda gwahanol gemau pethau fel la. Mae yna dîm pêl-droed i gael yno, lle mae'n modd i myfyrwyr fynd i gwylio a i gefnogi'r boes sydd yn chwarae pêl-droed a hefyd i ymuno gyda'r tîm. Dwi wedi gwneud lot o ffrindiau a mae'r Neuadd John Morris Jones yn dda iawn am wneud gweithgareddau Cymraeg a cyfarfod lot o bobl a mae wedi bod yn braf iawn. Dwi wrth y modd. Dwi'n mor falch fod yn byw yma.